Dagitoy a pamalakad tin na ibagbaga, gapu iti ayat iti Diyos, atong palin tayo, kadagiti adda, anaylanad, iti surat. Tadigitoy masapul ngayon tayo, agsukimat, wano, intayo adalen, ngayon aldaw, numabalin. Tadigitoy iso iti pangbiag kada tayo, gapu iti espiritu tayo, agtaod sa dingato, ngayon na ibagbaga. Dito ya pamanagnak iti bagbaga na iti Hebreo 3 iti 13. No di ket agbibid na lakad kayo iti naldaw, itatamasasao, ito'y nga aldaw, tapong saan at umangken iti oray siya sino kada kayo, gapo, iti panangalilaw, iti basol. Tado ti mga alilaw, iti basol, gapo, kadagiti kapanpanutan, iti tao. So kadagitoy ngayon tayo amun, kadagitoy akay papanan na, nga utuban tayo, kadagiti nasaya at abanbanag, ngayon na ibagbaga, gapo, iti ayat, iti Diyos. Takinuan tibay kadwa, Pedro 1 iti 20. Nga umuna nga amoy nyo daytoy nga uray anya iti padto, iti surat awan iti may dumduma, iti panakay pataros na. So nga daytoy iti na ibagbaga, nga saan ko ma, amay dumduma, iti panakay pataros na, no di ket alaen tayo, kadagiti nasaya at abanbanag. Tadigito iti na ibagbaga, adara, iti tulag. Iti pampamanaknak nga mabasa iti Hebreo 12 iti 4. Di kay pa'y nagsagaba, agingga, iti dara, simaranget, iti basol. Dito'y awan pa iti simaranget, kadagito'y akay papanan na. No di laeng datayo, tada ito iti bagbagana, adara, iti tulag. Kadagiti linaon, iti Biblia. So nga digiti apamanagnak tin tayo, eroper 1 ikalintegan, digito'y akay papanan na. Tadigiti akay pamanagnak tin na ibagbaga, addadtoy nga masuksukimat, wano hintay babasain, kadagito'y akay papanan na. Takinunana iti Matthew 26 iti 28, tada ito'y iso iti dara, iti baro at tulag, iso amay buyat gapu, kadagiti ado amay paay iti panakaikat, kadagi basbasol. So dahito iti mangikat ti basol tayo, naramidin tayo, kadagitoy akay papanan na. Kadagitoy adadtoy tilintag iti Diyos ngayon na ibagbaga, no tungpalin tayo, digitoy. Takinunana iti muna Timoteo 1 iti 11. Kasmayan noro iti nagloryaan nga ebanghelyo iti bendito a Diyos, iso iti na italag kanyak. Digita apamanagnak tin na ibagbaga. Tadigito'y tin na ibagbaga, iso iti gloria ngagnanayon. Digito'y tin tayo tulak amen, no datay ket makapudno tayo, kadigito'y akay papanan na. Takinunana iti Kolosas 3 iti 4, ento ni Kristo abiyag tayo, may parangarang kayon tumeten, ay may raman kinkwana, iti gloria. So dahil iti pamanagnak na ibagbaga, nga may raman tayo, iti gloria, nga agnanayon. Ni kita, iso nga adalin tayo, analaing gapu, iti nasaya at apanagpamati, tadigito iti nakipapaabot, iti Facebook online, Bible study, page, ingka i-share, kadagiti kay papadan na. Ket agyaman akong maawatan nyo, digitoy, nga iti Diyos kada tayo, gapu iti sirib, nga gapot sa dingato. Ket agyaman ak, digitoy asinagsagaba digiti napudno, anagpamati. Ket agyaman ak, digitoy, no maawatan nyo. Ket agyamanak iti Diyos Ama, ama nakabalintis so amen. Amen.